Er halqnıñ, er milletniñ öz ana yurtu bar. Bizim, qırımtatar halqımıznıñ ana yurtu, Qırımdır. Amma halqımız körgen belâ ve felâketleriniñ neticesinde qırımtatar halqı Ukrainanıñ çeşit türlü vilâyetlerinde yaşamaqta. Bugün Taqdir yolları programması bu tarihiy vaqialarğa şaat olğan, Ekinci cian cenkini, sürgünlikni körgen bir ağamızğa keldik. Bu, Odesa vilâyetiniñ Velika Dolina qasabasında yaşağan 80 yaşındaki Rasim ağa Akkiyev, keliñiz onı hatırlavlarını diñleyik, taqdir yollarını ögreneyik. Selâm aleyküm, Rasim ağa. Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Çoq memnunım bugün siznen Taqdir yolları programması çerçivesinde qonuşmağa. Şimdi biz Odesa vilâyetiniñ Velika Dolina qasabasında, köyünde, amma epimizniñ tamırlarımız Qırımdan. Siziñ qorantañız, ana-babañız, siz özüñiz Qırımdan ne yerdensiz? Men özüm Qırımdan, Balıqlava rayonı, Urkusta köyündenim. Qaç sene doğdıñız? Doğdım men on beşinci iyülün 1940-ncı senesinde. Demek, bir yıldan cenk başladı soñ? Bir yıldan, bir yıldan da eksikçe, eksiçe başladı. E, men iyülde doğdım, cenk başladı iyünde. Men. Ya ana-babalarıñız nasıl köylerden? Anam rahmetli Uzuncı köyünden, Balıqlava rayonı o da. Babam Urkusta köyünden, Balıqlava rayonı. Asıl da cenk başlağandan soñ nemseler Qırımğa ne vaqıt kirdiler? Nemseler, men tek bilmeyim, anamnıñ aytışına köre, birden kelip kirgenler. Birinci cenk başladığına olar çoqa barmağan kelip Qırımğa. Endi Qırımğa da kelip yetişkenler. E, Qırımğa kirgenler, birinci olar Qırımğa. Ya anañız, babañız, qorantañız umumen nenen oğraşa edi? Nasıl zenaatlarnen çalışa ediler? Babam Traktorist eken o senesi, o yılları Sevastopolde bitirgen ana o morzavod degen nede işte bar eken. E, bar, Sevmorzavod. E, ana onda bitirgen kurs traktorist, soñ köyde traktorist olğan. O bir köyden bir köye bir traktor bar eken, bütün rayona avuşa ekenler. Bundan bitirse işni, soñ öbür köye köçe ekenler. Öyle de çalışqan işte armiya alınğance, cenk başlağanından o künü de alıp yibergenler. Ya anañız nerde çalışa edi, nenen oğraşa edi? Anam tütün asray ekenler, tütün nesinde cıya ekenler ana o tütün aranları içine tize ekenler tütünleri, ana o yiplere qurutıp soñ alıp kete ekenler. Daje ana o lemseler kelgen soñ da Rahmetli anam aytadı, lemseler işletken oları, ana o tütün aranlarında tütünletip, soñ özlerine yibere ekenler, olar işletkenler. Ya qorantada sizden ğayrı daa bala bar edimi? Qaç bala ediñiz? Menden, menden ğayrı bizim qorada eñ büyügi mendim, eñ büyügi. Babam 18 seneli, anam yirminci seneniñ, 1920 senesinden de anam. Demek, cenk başlağandan soñ babañız cebege kettimi ya da? Babam onı alıp jibergen soñ armiyağa, 41-nci senesi, Biz anamnen qaldıq Urkusta köyünde. O Sevaşta bulundım ya da ne yerde bulundı babañız? Babam Ukraina tarafa tüşken, Harkov taraflara, o yerlerde de keçingen bütün cenkni. Zaporojye, onıñ aytışına köre laflarınıñ, ana o voyennıy zavodda Çalışa ekenler, işley, remont ete ekenler bütün tehnikaları, voyennıy tehnikaları. Çernigov degen şeerde, Zaporojye degen şeerlerde, işte o yerlerde hızmet etken babam. Asıl da bu sovet ükümeti, siz aytasız, babañız armiyada hızmet etken, bütün barğan qartlarımızğa episileriniñ babaları, qart dedeleri episi cebege barıp, bu sovet ükümetini nemselerden qorçalağan. Amma siz nasıl tüşünesiz, niçün o. Ükümet bütün halqımıznı predatel lağabı qoyıp böyle davrandı ve neticeni bilemiz, halqımız, bütün halqımız sürgün etildi. Bilmeyim, o ne politika nasıl eken, bular episi hızmet etken armiyada, frontta bizim halq. Ne içün qorantalarnıñ üle etkenine iç bir aqılım yetmey oña, ne içün üle etkenlerini, qorantalarnıñ, bala-çağasınıñ, anasını, qart babasını, bitasını oları sürgünge yiberdiler. Ne içün, oña da aqılım yetmey menim şu şimdiki vaqıtkeçe. Bilmeyim, ne içün. Asıl da körmeysizmi, bu aqta bağlar, baqıñız, Rusiye imperatorlığı Qırımnı birinci anneksiya yapqandan soñ, 1783 senesinden başlap ne qadar halqımız o taraftan belâlar kördi, soñ yigirminci seneleri bolşevikler peyda oldı, olardan ne qadar halqımız kördi ve, bilmeyim, men tüşünem, belki de bu 44 senesi olğan facia olarnıñ neticesi oldı, işte, ükümet kördi, aqaylar episi cebede, evlerde qaldı qartlar, apaylar, balalar, olar bir şey yapıp bilemezler, o içün de bu sebepni qullanıp. Belkim, öyle de etkendirler. Bularnıñ taqatı yoq, bulara qarşı barmaya. Onıñ içün de oları çıqarmaq qolay olğandır da. Onıñ içün, onıñ içün desem de etkendir bu şeyni. Asıl da nemseler Qırımnı zapt etkenden soñ anañız, anañızdan nasıl hatıralar belki de eşitkendirsiz, yaşayış Qırımda nasıl keçe edi? Bek küç keçken, bek qıynalğanlar, ebet, qıynalğanlar. Birincisi, çalışmaya zorlağanlar. Barıñ, mına, yaş balası olsa da, taşlap ketip birsine, işte, özüniñ anasına, işte, bitasına balayı işletkenler, ana o tütün nelerinde, saraylarında tütün tize ekenler. Amma başqa yerde, çöllük yerlerinde de adamlar çölde çalışqanlar, bağçalarda, nelerde işletkenler, işlegenleri kibi. Öyle netkenler işte. Asıl da bir böyle meraqlı şeyni eşitken edim qartlardan, bolşevikler kelgenden soñ bütün diniy meseleler qapalğan edi, imamlarnı, mollalarnı, episilerini sürgün ete ediler, camilerni yapa ediler, ambar yapa ediler ve bazılardan eşittim, nemseler kelgen soñ camiler açılıp başladı, mektepler açılıp başladı, qırımtatar mektepleri, anañız bu aqqında bir şey aytmaydımı? O vaqtında bir şey aytmadı, lâkin sıqıştırğanlar, soñunda, yani sürgünlikte olğanda da qail etmey ekenler camiye barmağa, o şeylerni qail etmey ekenler, öyle netkenlerni. Sürgünlik, o künü, 18 mayıs 1944 senesi, siz aman-aman endi dört yaşında yaqın ediñiz, o künü, o gece nasıl hatıralarıñız bar? Anam sürgün etildi Uzuncı köyünden. Ne içün? Babamı alıp yibergen soñ Urkustadan, o özüniñ anası-babası yanına keçken, işte o köye. Bir qadın yaş balanen. E, mennen beraber, işte o yerden de gece ayttı anam, saat dörtte kelip uyatqanlar, işte uyat, ne kibi, On beş, yigirmi daqqa bergenler, cıyışınıñ da çıqıñ. Anavı dokument, makumentler de qalıp kitken o vaqıtta. Men Özbekistanda kitkende uje dokumentsiz kitkenim. Bütün metrikalar şey şu vaqıtta qalğan üyde. Soñ aytadı, mına almadıq bir şey, er şey yoq oldı endi onda. Başqadan mına 18 yaşına tolğanda pasport kerekti almaya Özbekistanda maña. Menim familiyam Abibulayev, babamnıñ familiyası, babam familiyasını ber, qarbabamnıñ adını bergenler o vaqıtta öyle eken. Men soñ menim bir dayım bardı, o şimdi sağ, o da daa da Kostromada yaşay, yazdıq Qırıma, 59 senesi. Men dedim, işte böyle-böyle, metrika kerek, men bizi. Çıqarğanda sürgünlikte bizim dokumentler qalğan. Ondan keldi otvet, seniñ familiyañ Abibullayev degil, seniñ familiyañ Akkiyev Rasim. Men deyim, men Abibullayev deyim, men kene kâğıt yazdım Balıqlavaya. Kene öyle yazdılar, yoq, sen doğğanda öyle yazılsın bizim bazda. Ya Akkiyev o kimniñ soyadı? Babamnıñ adı Akkiy. A, añladım. Onıñ adını maña familiya bergenler o vaqıtta işte, 40 senesi. Soñ ondan da men mına, şimdi menim qardaşlarım episi kite Abibullayev, qarbabamnıñ adından. Men bir özüm, kak başqa, nu, bilgen adamlar onı da. E, men, men de öyle mesele rast ketire edim ne vaqıt bir balalar adınen babasınıñ adınen keteler, soyadı yaptılar, akımersiniñ qart babasınıñ soy, adını soyadı yapqanlar. Öyle, mına, işte bizim mına qorandada men Akkiyev kitem bir özüm, olar Abibullayev kiteler, qardaşlarım. Özbekistanda doğğan soñ olara bergenler babamnıñ familiyasını. Asılda siz ayttıñız, on-on beş daqqa berdiler toplanmağa ve ketmege. Ne o vaqtı içinde halqımız ala bile edi öz yoluna? Olar öyle bir çıqqanlar tez, aqıllarına bir şey kelmegen. On daqqa, on beş, yigirmi daqqada ne şokovıy sostoyaniye er kezde. Er şeylerini qaldırğan da, ne alacañ o vaqıtta yanıña? Eki kilo kürpe, mürpe alğanlar, ana, onı çıqqanlar yol boyu işte, nas kelgenlerini ayttı işte, bir ay qadar yol yürgen olar, Özbekistan'a barıp tüşkence bir ay qadar. O vaqıtta anam rahmetli ayta da, ana o yolda, ana o toqtağan yerlerinde Soray ekenler, NKVDşnikler qapılarnı açıp, yaramay laflarnen aytıp soray ekenler, Yest pogibşiye? Net mörtvıh? Poyezdniñ qapılarını açıp? Da, poyezdniñ qapılarını açıp, öyle ayta ekenler. Nu, hasta adam da çoq eken, çıqqanda bir kimersini alıp çıqqandırlar hasta olıp. Oları yolda köterip ata ekenler. Balaçıqlar ufaq soylarnı daje penceresinden ata ekenler, ana o vagonlarnı, o skotovodskiy vagonlar bar eken, o vagonlardan. Ana balaban adamlarnı ostanovkalarda köterip ata ekenler, ana onı körgenler. Qazmaq, kömmek vaqıt bir şey yoq edi. Yoq, aslı kimersi tüşse, Qalğan soyu da ne eken, o çöllerçe toqtay eken olar kitkende, böyle bir ne yere toqtamay ekenler. Onda da qalğan soyu soñ öz başına bir yerde yoq ola eken. Ana o ne çöllerinde, Qazahstan çöllerinde aslında pek çoq adam yoq olğan. Çöl boyu bir yerde böyle köy-möy yoq, öyle yerlerde toqtay ekenler. Bir suv olğan yerlerde toqtay ekenler, ana o özenler olğan yerde toqtay ekenler, adamlar tekaran ana o bulançıq-mulançıq suvlarını da alıp, yanlarına kirip, içip, suvdan bek qıyınlıq körgenler yol boyu. Asıl da qorantañız, demek siz anañıznen qayda sürgün etildiñiz? Biz anamnen rahmetli sürgün etildik Özbekistannıñ ana gül, etot, Mirzaçül çöllerine, Mirzaçül degen yer eken bar eken. Onıñ adı Mirzaçül, Golodnaya step eken adı. Eñ güzel yerlerni azırlağanlar qırımtatarlarğa. O yerlere tüşürgenler ana o eñ Pamığın qaynağan yeri, saçqan yerlerine, o yerlere tüşürgenler. Em çöl, ortalıq çölden başqa şey yoq, dey. Çevre-çeti çöl. Solda nasıl şaraitlerde qorantañız yaşamaq mecbur oldı? Demek, vagonlarını açtılar, qayda, barakmı, evmi, ne yerde? Bergenler, onıñ çoq bergenler bir odalar-modalar kibi yaşamaya öyle, ne aytayım size, aran kibi yerler. Bazıları aytalar, ayvan tutqan yerlerge adamlarnı. Aranlar işte, o aranlar içine yaşağan halqımız endi kelgende. Ya zemlânkalar qazıp, o yerde yaşağanlar birinci tüşkende. Öyle de qıynalı eken ğaripler çoqusı. Cenk bitkenden soñ. Episi cebede olğan aqaylar başladılar qaytmağa ve mında er kes içün böyle büyük problem peyda oldı öz qorantalarını tapmağa. Siziñ babañız nasıl sizni taptı? Babam işte soraştırıp, soraştırıp, bir dostu bar eken, o da qırımtatarı, işte Harkov şeerinde, ana o zavodda çalışa eken olar. Otpuska bergenler bulara. Soñ olar bu aytqan aqiqiy qayda kiteyik? Mına Oral tarafa kitken bizim halq i Özbekistan tarafa kitken. Demek, devlet tarafından böyle malümat da almaq yoq edi çare qıdırmağa. Demek, sen anav o sanki anav bir toban çereniñ içinde ine qıdırmağa. E, qaydan tapacağını olar işte Kiteyik, qayda kiteyik? Aydı Özbekistan tarafa kiteyik, onda taparıq bekim qoranda, onda çoqusı halqımız o yana kitken, dedi. 46 senesi işte öyle soraştırıp, soraştırıp bir-birinden işte bilgenler, işte o tarafta böyle qoranda, o tarafta öyle köy tüşti, böyle köyden tüşti adamlar. A öyle de kelip 46 senesi tapqan. Daje aytadı, ümüt de etmegen tapmaq içün. Qaytacaq da olğan, kene bir daa Harkov tarafta otpuska bergenler daa. Ondan da soñ öyle de bir daa qaytmağan, qalğan öyle de Özbekistanda. Asıl da böyle ikâyelerini eşitkende şaşıp qalasıñ. Şimdi biz zemaneviy vaqıtte sizni tapqancek bu köyni navigatorlernen ketip ağırlıq kördik. Men añlap olamayım, nasıl o vaqıtları Bizim qardedelerimiz öz qorantalarını öyle qıdırğanlar. Bir acayip bir şey. Laf, lafnen qıdırıp, işte, den işitip, ondan işitip, bir-birine yardım etkenler, ebet. Halq Qırımda çoqusı bir-birini biledirler, qaysı köyden, qaysı rayondan. O bağlar qaviy edi o vaqıtları. O vaqıtta o adamlar öyle etip kene yahşı bir-birine yardım etkenler, bir-birini tapmaqqa içün. Öyle de tapa eken adamlar, çoqusı bir-birini taptılar. Babam qaytqan soñ, kelgen soñ, bek hasta olıp başlağan, ana o hastalıqta, o sıtma degen hastalığı bar eken, o malâriya, sıtma tatarca, ana o hastalıq pek tuta eken. Olarnıñ lafınaca men añladım. Tek ülleden soñ başlay eken o hastalıq, aqşam üstü başlay eken adamnı qaltıratmaya. Soñ babam netken soñ işte, aydı kiteyik Taşkent tarafa, o yerlerde belkim azçadır böyle hastalıq. Bu qaç seneleri, komendantskiy ças bitkenden soñ oldı? Komendant, 46 seneleri. Bilmeyim. 46 senesi, 1946 senesi. Nu, kitken işte, bilmeyim. Onıñ içün bizi toqtattı Uzbun degen vokzalda, Taşkentte kelip tüşken soñ, toqtatqan da militsiya, alıp kirgen, vot, o da aqılıma qaldı bek. O, ana, o militsiya. Saba keldik, Bayavuttan Mirzaçöle ne qatnaydı, pamıq taşığan vagonetkalar, etot, avle nenen, poyezd şıqıle bir nenen, dört vagonım, üç vagonım pamıq. Soñ mında Mirzaçölden poyezd uje bar eken, Samarkand, işte Taşkent, a o yerde, o uzlovoy stantsiya da, o Mirzaçöl, o yerden poyezda minip Taşkent'e keldik. O aqılıma qaldı, ana o Taşkent'te militsiya kelip alıp kittip, daa daa qaranlıq da saba erte. Ana alğan şeylerimizni, yanına alğan şeylerimiz, işte babamnıñ saatı bar da, onı aldı militsiya, özbek. Militsioner edi. Soñ ana o alğan şeyimizi, aşama alğan şeyimizi tutıp aldı, çuvalnen beraber ciberdi. Barıp babam şoför da, partşkolaya şoför kirgen. O vaqıtta şoförlar neler bek qıtlıqtı da, yoqtır da. O yerde bir eski maşina bergenler, remont etedi. Vot onda tekaran Lunaçarskiy degen yerde edi, o yerlerde, Çirçik yanında. Soñ ondan soñ qayıl etmediler onı onda yaşamaya, bir tatası bar da, o tüşken Zingata yanına, Taşkent tübüne. Soñ bu tatası. Ya meni qardaşım yanına yiberiñ, o doğmuş tatası degil, olarnıñ anaları bir, babaları başqadı olarnıñ. Babama degenler, saña onı mında alamaymız, Kibray tarafa. Yoq, o vaqıt komendantskiy, komendant vaqtıdı da. Saa kerek onıñ yanına aysa kitmeye degenler, Zingata yanına. Zingatada babam böyle işte işlep olamağan, o işlemegen, o Qırımda traktorist eken. Soñ o kitken o yerde Ahun Babay rayonı bar Taşkent tübüne, Leshoz degen yer. Bu tireçikler asray ekenler, urluq saçıp, derekler, o yerden anavı Taşkente yibere ekenler tötrekleri, bütün Özbekistana. O yerde traktorist olıp kirgen de kene onı alğanlar, kerek adamdır da o vaqıtte, o vaqıtte olar bek, olarca öyle spetsialistler yoq da. Ondan da soñ Bu yerde de yerleştik. Komendatura boşatqan soñ, 56-ncı senesi, soñ kene olar netip, işte, anam rahmetli doğmuş Bayavutta qalğandılar, Mirzaçül yanına. Kene istep, işte, bek sağınıp bir-birini körmeydiler o seneleri. Yol yoqtı barmaya. Soñ ana boşağan soñ, ay dedik, kene köçürgenler, köçkenler nege işte. Soñ 59 senesi babam endi özüniñ anasını, babasını qıdırıp bilgen, Mariinskiyde eken olar, o yana tüşkenler. Ural tarafı. Ural tarafa tüşken. Tap işte 59 seneniñ soñuna Qıdır, netip, soraştırıp, soraştırıp, tapıp bardı. Dört yıl keçti. E, ana onda barıp, işte, tapqan Mariinskiy o vaqıtta, işte, bütün onıñ altı dane qardaşı bardı. Episi qış, eñ kiçigi oğlandı, Şevzer, o daa sağ, nede yaşay, Qırımda. Mariinskiyden soñ olar, ana o Komendatura netilgen soñ, boşatqan soñ, Suhuma doğru köçkenler. Bunı Qırıma yibermey ekenler. Suhuma kitkenler. Suhumda endi men de barğandım, altmışıncı senesi, men de endi bayağı yaştım. Bardım, bir tatası kelgendi, soñ o kitkende meni de alıp kittiler. Suhuma bardım, kördim nerde yaşağanlarını. Suhum zifaçıq bir şeerçik. Ne asray ekenler mında? Mandarin, tek ellerine kürekleri, işleri olarnıñ öyle de. Qoranda da mına qardaşlarım, üç qardaşım, Lilâ, qız qardaşım, soñ oğlan qardaşım Kâzim, üçüncisi Gülcihan rahmetli oldı. Olar episi endi sürgünlikten soñ doğdılar. Olar 47-nci senesi Lilâ qardaşım doğdı. 51 senesi Kâzim qardaşım Özbekistanda, o şu Taşkentte, Ahunbabayevskiy rayon degen yerde. Gülcihan da o yerde doğdı. Menden başqa episi işte Özbekistanda doğdılar. Men bir. Siz küçük olsañız da, Qırımdan sürgün etilgende ana-babalarıñızdan Qırım aqqında ne eşitken ediñiz, nasıl duyğuları edi Vatan aqqında? Nelerini çoq, bek sağnadılar Qırımı. Özbekistanda işledim olarnıñ lafından, bek Qırım içün çoq aytadılar. Bek ne keledi o, üylerinden çıqarğan aqılından çıqmaydı aslında, saba kelip uyatıp, maşinalara yüklep alıp ketkenlerini Simferopolge doğru işte. Olar pek aqılına qalğandı, rahmetli anam aytadı, saba ezanına alıp alıp ketkenler. Anañız aytmağan edi, sizge ne alıp yetiştirdi özünen yolğa? Bir şey aldırtmağanlar. Mına alğanlar işte bir boğçaçıq bir şey, esinde de yoq ne alğanları. Onıñ içün dokument, makument bir şey almağanlar. Episi qalğan, unutqanlar. Ya şaşmalap bir şey de alamağanlar. Rasim ağa, demek siz Uzbekistanda sürgünlikten soñ yaşadıñız. Şimdi biz Odessadamız. Nasıl mında keldiñiz? Asılda bu neden bağlı oldı? Odessaya kelgenim bağlı. 64-nci senesi armiyaya aldılar meni. 64 senesi. O vaqıtlar endi başladılar almağa, e? E, o vaqıt endi aladılar polnostyu o vaqıt. Daje altmışıncı senesinen desem alıp başladılar. Kelip mına Odessaya tüştim men. Mında da hızmet ettim armiyada üç yıl. Soñ mında da qaldım. Özümizniñ adamlarnen tanış olıp, nettim, olar. Ya mında bar edi öyle adamlar? Bar ediler, e, o vaqıtte bar ediler. İstegiñiz yoq edimi armiya bitkenden soñ öz halqıñı yanına barmağa, olarnen yaşamağa? Bar edi. Maña baqtım, kördim, halqımız başladı qıbırdamaya, o yandan Qırıma doğru çoqusı Ketkenler, nu, Qırıma cibermeyenler, anavı Krasnodar tarafına pek çoqusı ketkenler o yerge. Çoqusı bu Herson tarafında. Herson tarafına, onı Herson tarafına belkim çoq soñuna kitti endi olar, Novoalekseyevsk tarafta, soñuna taba. Birinci ketkende Kuban tarafa ketken bizim halq, işte o yerde de yerleşkenler, Novorossiysk, öyle Bakanka degen yerlere çoqusı köçkenler. Soñ soñuna işte yavaş yavaş Qırıma doğru avuşqanlar, işte kimisini qıynalıp netip işte kene qoymayıp öyle olar ğaripler özlerini yaqıp özlerini netip yerleşken soyları da olğan. Qırımnıñ özünde. Qırımnıñ özünde. Bek çekişkenler, bek çekiştirgenler, qoymağanlar. Öyle ne olğan, özüniñ, öz-özüniñ başına yetken soyu bar eken. Ana o verbovkalardan soñ, halqımız Qırımğa qaytıp başlağandan soñ siziñ de fikirleriñiz bar edimi mından Qırımğa köçmege? Odessadan? E. Yoq, Odessadan yoq edi. Men endi halq körem, ebet, çeke de menim nem, göñülim kene çeke barmaya. Deyim, aydı, o halq o qadar qıynala, men de mında Men de barıp, men de qıynalayım. Tekaran deyim, ne etsinler bir-birine vaqıtte soñ başladılar qardaşlarım köçmeye, yavaş-yavaş keldiler, aydı sen. Mındamı? Niye, Qırıma keldiler. A, Qırımğa, Odessağa degil, Qırımğa. Yoq, Odessağa degil, Qırımğa. Ay, dedi, bek yahşı oldı, sen o yerdesiñ, biz de sağa, biz de barayıq sağa yaqınca, Qırıma. O vaqıtta işte o 80 seneleri, sekseninci senelerinden de ondan tekaran ögünece keldi olar. İşte babam pek istendi kene özüniñ köyüne barmaya, Orkustaya. Orkustaya o yerlerden ev aldılar, a o Kolodezde degen işte. Tek çöllerde qaylete ediler qalmağa. Çöllere, o yerlere qaylete ediler oturmaya. Hep işte o yerde bütün kene şiylerni netip, darma-dağın etip Özbekistanda qaldırdılar. Çoqusı böyle fiyatsız kelip mından kene yerleştiler. İşte mına şimdi qardaşlarım Qırımda, babam keçindi altıncı senesi. Öyle de yaşaylar işte şimdi endi mına okkupirovannıy territoriyada. Demek, 67-nci sene armiya bitkenden soñ siz mında başladıñız yaşamağa. Siz ayttıñız, daa bir kimseni taptıñız mında. Kimler edi daa o vaqıtleri mında? Mında, mına, taptım özümizniñ adamdan, işte, mına, Smail ağa bardı, Seyfulayev, büyük işte çalışadı. O yardım etti maña qalmaya da. Men armiyada olğanda özü menim kazarmam yanında eken evi. Öyle daa kimerde bilgen soñ, men mında slujba etkenimi, aqşam-aqşam kelip baqadı. O ayttı, Sen daa qal mında. Mağa yahşı olursıñ. Mağa da yahşı olur, sağa da yahşı olur. Mından lüboy vaqıt kitmeye mümkün sağa, dedi. Mında kirmek soñ çaresi olmaz. Öyle de qaldım, daa deystvitelno yardım etti tekaran. Soñ tek eki horanta ediñizmi ya da daa başladılar Yoq, bar adamlar edi, bir eki horanta daa bar edi. Bir polkovniyimiz bardı, o da yaqında keçindi, Smail ağa, o da. Soñ bardı, mına Amet ağa Özenbaşınen tanış oldım men o vaqıtte, bir-birimiznen biz tutadıq, aramızda ne bardı. Ondan o generalımız bardı, Bulatov. O da mında yaşaydı. O da mında, Fontankada yaşaydı. Soñ Mambet ağa bardı, Bekirov, o da direktor domostroitelnıy kombinatnıñ direktorı da Odessada, yahşı iş. Vot, öyle-öyle, soñ Zibide aptemiz bardı, qırımtatar, o da. mında yaşaydı, direktor restoran, bir-birinen tutadıq, bir-birinen. Yaşayışıñız nasıl keçe edi? Bilmeyim, 18 mayıs künü, matem künü toplaşıp, böyle hatırlavlarıñıznen bölüşe ediñizmi? Öyle şeyler etmeydik mında çoq, mında. Nu, böyle netedik, oturıp bir-birimiznen aytadıq, e, mına üküm keldi, netedik, aqlımıza keledi. Beş-altı qoranda Odessada ne o, bir şey degil. Bir million halq içinde. Bir million halq içinde, e, o seniñ bir tamlam şeyiñ de yoqtır. Öyle işte, şimdi böyle de yaşap qaldıq mında. Bilmeyim, ne olacaq, ne qalacaq. Qısmet olsa, bekleymiz, belkim bir şey yahşı şey olur, özümizniñ yurtumıza kene qaytırıq, yani Alla bersin. Armiyadan soñ nenen oğraştıñız? Nasıl qorantañız peyda oldı? Armiyadan soñ mına işe kirgen soñ, saharnıy upravleniye, şeker zavodlarınıñ upravleniyesine kirdim. 73 senesi qoranda başladım tutmaya, mına evlendim. Mına, ömür arqardaşım Elmira, o da bek bu neleri ağırlıqla keçire, böyle nemiz, böyle olğanını, yaşayışımız. Eki oğlum doğdı. Birisi Marlen, 74 senesi, birisi Murtaza, 78 senesi. Mına, olar endi Baba oldılar ekisi de. Mına biz de Elmira hanımnen mına bu üyde yaşaymız. Olsa yaşayışmız. Qaç yıl endi oldı mında olğanıñız? Mına bu köyde olğanımız, mına bu köyde olğanımız mına 30 yıl ola. O, soñ men şeker nesinden soñ, işte, mına Pişçiprom degen şeere, yere kirdim işke. Ondan soñ tehnikum bitirdim. Tehnikumdan soñ glavnıy mehanik oldım oblavtodornıñ mostostroitelnıy nesinde, upravleniyesinde. Sekiz yıl, doquz yıl poçti onda çalıştım. Ondan da pensiyaya çıqtım. Pensiyadan soñ daa çoq işte mında işledim. 17 yıl daa işledim pensiyaya çıqqan soñ. Maşallah. Этот, zamdirektor po hozyaystvennoy çasti sportivnıy mektepiniñ nesinde 17 yıl çalıştım. Endi soñuna işte endi bezdim çalışıp da, endi üyde çalışam. Raatlanmağa da vaqıt kerek. Raatlanmaya da endi. Üyde ne etem, çalışam, kimerde isteyende işleyim, isteyende raatlanam, a öyle işte künümiz keçe. 2014 senesi Qırımda o vaqialar başlağanda onı bütün halqımız onı televizordan baqa edi. Onı episini körgende o Rusiye tanklerini, o Rusiye askerlerini nasıl tüşünceleriñiz edi o vaqıt? Bek men onı hastalıqnen keçirdim. Olar av körsetkende, deyim, ay bu kene baqsañ ne oldı bu, nez oldı, ne ettiler bunı, neçün öyle oldı? Bek ne tüşündim men o şeylerni. Asılda o vaqıtı Qırımda yaşağanları çoqsu inanmay ediler alar dep. Siz nasıl tüşüne ediñiz? Men de, daje men aytadım, mıqayt oluñ, olarnıñ nesine kirmeñ dep, daje mında, mına menim tanışlarım bar mında, Lemar degen bala, o kene ne dedi, Lemarnıñ zvonok tutadım telefonnıy, e, bular mıqayt oluñ, bulara ne bermeñ, yol bermeñ şu netsinler. Ahırı yeñdiler de, ahırı kelip kirdiler. Bizim halq az. Çoq-çoğun olsa, belkim bir ne eter de, qarşılarına bar da, no, qarşılarına barmaylar. Az da bizim halq. Adiy halq nasıl qarşılıq yapacaq, ne vaqıt ukrain arbiyleri, arbiy hızmetçileri kazarmalardan çıqmay edi? Çıqmay edi, barıp aytadılar, onı da körsetediler. Men ATR pek baqadım, o vaqıtte de ATR daa bar da Qırımda. Körsetediler, gece-kündüz baqıp oturadım televizor, belki bir yahşılıq olur dep. Olmadı da, körmeysizmi. Asıl da çoqusı Qırımda o adiselerni hatırlağanda aytalar, Ukraina tarafından o hainlik oldı Qırım halqı içün. Çünki olar. Bir, nasıl aytalar, bez yedinogo vıstrela bütün Qırım yarımadasını Rusiye taşladılar. Siz öyle tüşünesizmi? Belki, bularnıñ da qabaatı bar o tarafta, men size aytayım. Keldi, kirdiler. Mına, eski adamlar, qart adamlar aytadılar, Nemseler de avle kelip kirgenler Qırıma cenk başlağanda. Nemselerin vaqtı o, böyle ofitsial cenk edi. Cenk. Bir kereden kelip kirgenler Qırıma. Bir gecede kelip tüşkenler episi, kördiñizmi? Mında da öyle oldı poçti. Saba turasıñ, ana o zelönıy çeloveçkalar dep aytadılar, o soldatlar, bilmeyim, yürediler. Daje ana o on dört senesi bir Elmira aptanıñ ağasınıñ torunçığını maşina basqan Bağçasarayda. Soñ ayttılar, mına öyle, öyle ölgen o arapçik, maşina basıp, maşina tübüne qalıp. Soñ bular aman azırlandılar kitmege o yana. Poyezdlar, daa poyezd yüredi o vaqıt, yani eksekten. Mına maşinanen kittiler, saba aqşam çıqtılar olar, saat Onlarda çıqtılar. Granitsağa barğanda o vaqıtta yibermeyler, bek baqa ekenler granitsada. Soñ mına oğlum işte özünden aytqan, mına cenaze, o bu bar eken, a o soldatlar yibermey eken avtomatlarnen, yaqında işte barıp ögnece kireyim, belki keçerim dep. Даже ana o soldat avto Eto ne takaya vajnost smert dep avle aytqanlar ona. Açuvlanıp kirdi eve, maşinasına, sol içün boğacañ öyle soylarnı degen de, öyle aytqanı içün. Eto ne takaya vajnaya eto priçina, eto, pohorony. Kene ondan soñ da bardıq, bek çekişesiñ anav granitsayı keçkende başlaylar seniñ er bir yeriñ Araştırmaya. Qarıştırmaya, üstüni tübüne çevireler, özüñi bek ne sayasıñ ana olar yanına seni basıp keçeler ayağınan taptap. Şimdi. Asıl da Putin Qırımnı zapt etkenden soñ, böyle halqara meydançıqlarğa öz işlerini aqlattırmaq içün böyle referendum keçirdi. Nasıl tüşünesiz, o referendumnıñ aqiqiy maqsadı nede edi? Legalizovat Krım ya da nasıl? Ebet, Qırımı almaq içün olar çoqlar. Ne bizim halq, onda bir zere halq. O vaqıtte on eki protsent, on beş protsenti bizim halqta. Qalğanı olar episi olar. Birinci ruslar, ekinci ukraintsler, bizim halq üçüncidi. Ebet, episi olar nettiler. Soñ ayttı mına. O qadar protsent isteyler Rossiyaya qalmaya, ne bizim halq bir-eki protsent olğandır da olarnıñ yerinde, olar çoqlar. Öyle de qaldı işte. Rusiye kelgenden soñ Qırımğa, yazıqlar olsun ki, kene de köremiz, böyle halqımıznıñ qarşına siyasiy basqılar kene de yañı, yañıdan başladı. Siz nasıl tüşünesiz, bu neden bağlı, baqıñız, halqımız olara Qarşı bir şey yapmadı, bir patron bile atmadı. Amma baqıñız, endi 250-den ziyade balaçıq babasız qaldı, seksenden çoq vatandaşımız apislerde buluna ve aynı bugün Rostov şeerinde sekiz vatandaşımızğa böyle qarar çıqarmalılar. Nasıl tüşünesiz, ne içün Rusiye basqılardan toqtamay asılda? Aytışına köre, mına ondan ögüne de, mına bu men aytam size, Smail ağa bar da, o a bu on sekizinci mayısta keledi Qırıma. Matem kününe. E, onda baradı. Soñ aytadı ki, qaytqan soñ, soñ sorayım men ondan, Smail ağa, ondan soñ nasıl oldı, ne bar, ne yoq? İstemeyler bermeye, ana o jurnalistler Tatar adlarını eşitseler, daje istemey ekenler diñlemeye, öyle dey, eski tatar adlarını, köylerini, episini rusçaya çevire ekenler de, bek netip keledi, perejivayt etip keledi, öyle laflarını eşitken soñ. Asıl da Qırımğa sürgünlikten soñ birinci kere ne vaqıt ayaq basıp kirdiñiz? Birinci kere. Men barğanım 72 senesi, 1972 senesi bardıq. Qırımğa basqanda nasıl duyğular edi? Yo, bek nettim. Bardıq nas, Smail ağa da Kökköz köyündendi, Smail ağa. Biz o şeker zavodlarınıñ upravlâyuşisi trestim. Taş almaya bardıq, taş. Qırımğa? Qırımğa taş yükletmeye şeker zavodlarına, ana o kireç taşı tek Qırımda bar eken, Balıqlavada. A Balıqlava qapanıq şeer da. E, çünki Aqyarğa ait edi. E, qapanıq, onda yibermeydiler. Mından propusk yaptıq. Maşinanen bardıq, men alıp yüredim. Mına birinci kere o sefer bardım. Birinci neden soñ, Qırımda, işte, Özbekistandan armiyağa tüşken soñ birinci kere o vaqıtte bardım. Duyğular nasıl edi? Bek, e, mından propuska yaptıq Balıqlavaya. Soñ o dedi maña, Smail ağa dedi, yür sen köyüñ körseteyim sağa. Özüm köyüm, o on dört senen bala, o uje baya yaştadı Smail ağa. O bek yahşı bile eken o yerlerni. Çütkim o, ana o partizan vaqıtları partizanlara aş da alıp bara ekenler, olar aştan ölmesin dep, yolları bile eken daa bizim halq. Soñ o vaqıtte o aytadı, işte, bu Svoloç, Mokrousov bar eken onda. Ana, o bek işi qarapladı tatarlar içün. Barıp er vaqıt bir şey oldumı, epsini tatarlara süre ekenler. Bir yaramazlıq, bir şey. Özleri de yapsalar tatarlara, soñ onı diniy ekenler. O vaqıtı köyüñizge barğanda eviñiz daa tura edimi? Yoq, ev-mev yoqtı. Soñ, rahmetli babam özü köçken soñ Qırıma, mında kelgende Odessaya, Meni alıp barğandı mende babam, körset köyüñi, qayda da bizim ev. Mına kirdik Urkusta köyüne, bardıq. Onda dedi, a bu yerde bizim evimiz bar dedi, yıqqanlar endi, qalmağan bir şey. O yandan doğru kittik ne Baydara taraf. Yol Baydara doğru kite. İşitkendirsiz belkim, Baydar. Baydar vorotasına dedi, yür aysa kireyik, onda çöbereçni bardı vaqıt. Mına, a bu yerlerde, dedi, ceviz direkleri ösedi, dedi, balaban direkler. Onda ne dep ayttı? Anau neye kirgen soñ, Baydar vorotasında, nede, çöbereçnide stollar Neleri, skameykalar, kütüklerin keskenler, anavı ceviz ğaripniñ közlerinden yaş keldi. Mınavı direkler qayda eken, dedi. Balaban, balaban terekler bar eken, oları keskenler, bıçqanlar. Stol yapqanlar, skameyka yapqanlar. Anavını bek netti, aqılına tüşti de, dedi, a bu direkler yolda ketkende aytadı, a bu yer Bek balaban direkler bar edi, ceviz direkleri, dey. Yoq ötkenler episi, dedi. Amma barıp körgen soñ, közlerinden yaş da keldi ğaripniñ. Asıl da, şimdiki vaziyet Qırımda, bilemiz, pek ağır. Qırım qaytacaqmı ve Qırımnıñ azatlıq yollarını nasıl köresiz? Bazıları aytalar, Ukraina küreşmek kerek Qırım içün. Bazıları aytalar, böyle halqara devletler Rusiyeni sanktsiyalarnen basa bilerler, soñ keter. Asılda Rusiye Qırımdan keter dep ümüt etesizmi ya da yoq? Ümütim var öyle ümütim, ebet, var öyle. Soñu olmaq kerek. O qadar adamlar netken soñ, belkim Alla da yardım eter o halqımıza. Bar o şeyler. Nu, bilmeyim, ne vaqıt olur o. Bu şey bar aqılımda. Ahırı o degen, den, degenleri çıqmaq kerek ögüne epsiniñ. Putin, bazıları aytalar, Putin ketse, Qırım da qaytar. Bekim, bekim bu bek usal adam eken. Bu, ana o Gitlerden de usal ğaliba bu kâfir. Köre adamlarnıñ nasıl qıynalğanını, ebet, bu bir-birinen ayırğanını er kezi. O, yahşı şey degil daa o, pek yaramay şey. Soy-sopundan ayırdılar er kezi. Barıp netmek içün ya cenaze, ya bir başqa toy-moy olam köramaysıñ, cenazeye de baramaysıñ şimdi vaqıtta. Onıñ episini qapattılar. Şimdi ofitsial statistikağa köre, Qırım işğal etilgenden soñ, 2014 senesinden soñ, 43 biñden ziyade Qırımdan adam çıqtı ve şimdi olar mecburiy Ukrainada bulunalar, biz de olarnıñ arasındamız. Ukraina tarafından bu er evlerin, mal-mülklerin taşlap çıqqanlarğa yardım etemi ya da yoq? Çünki eşitem, çoq problemler anda-mında bar. Ebet bar, çoq mına yardım körmeyim paga daa da böyle bir birine bizim halqqa yardım etkenini. Mına aytalar, yardım etecek, tırışamız. Daa körüngen şey yoq böyle, adamlar ebet qıynala mına, şimdi yaşlar kelip başladı mında da, çoqusını körem, episi De kvartirada yaşaylar, de birisiniñ evinde. Neler yoq daa daa. Asıl da yardım etmegeni çaresi yoqmı devletni ya da onı problem dep körmey saymay? Mence desem çaresi bar, ükümette er çare bar. İstemeydirler belkim deyim. Ne içün? Bu sağa ne çoq qaldı degil, ay olsun, çoq alğanda bir million olsun. Ne o bir million halq bu ükümete? Bir şey degil yardım etmek içün. Ne? Başqa yerlere çoq sepeler aqçılarnı. Halqqa baqmaylar. O da yaramay. Bazı bizni siyasetçilerimiz aytalar, eger de Ukraina o yılları evelsi qırımtatarlarğa muhtariyet bergen olsa, yani avtonomiya deyler, bu meseleler yengilce çeziler edi halqara meydançıqlarda. Amma şimdi de soñki yılları alsaq, Poroşenko vaqtında ne qadar aytılğan edi, vade etilgen edi, temel halqı kibi tanırıq, avtonomiya, muhtariyet bererik deyler, dey ediler, vade ete ediler, amma öyle de berilmedi. Ve şimdi de yañı akimiyet keldi, Zelenskiyniñ akimiyeti. Olar da sanki qarşı degiller bu meselelerge, amma, nasıl ruslar aytalar, a voz na tom je meste. Bunı meselesi nede, istemeylermi ya da qorqalar? Şimdi o topraqlarnı Qırım şimdi Ukraina anda kontrol etmey, amma ep bir kâğıtta bile avtonomiya bermege qorqalar. Bu neden bağlı? Belki ükümet etamay bunı, Ukraina onı. Onı bütün cıyışılıp başqa memleketler de bize qarşı baqsalar, belki bir şey olur da. Kimse bunı, olar bunı diñlemeye de istemeyler, bu Rossiya taraf, bu Ukraina o taraftan. Başqa memlekete ebet sıqıp aytsalar, netseler, belki bir şeyler olur da. Bilmeyim. Kimse çoqusı yardım etmey bile. Ebet, yardımcı olsalar, belki bir şey, bir şey qıbırdar. Er yılda eki kere, üç kere baradıq. Qırımğa? Qırımğa. Yılda eki kere. Anau köçip kelgen soñ soylarımız, neler, bek sıq-sıq baradıq. Anam körmeye isteydim babamı, qardaşlarımı, soy-sopumı körip, Çoq soy-sopum bar. Qırımğa sizni çağırmay edilermi? Köçip ketepmi? Yoq, onı çağırmaylar. Lâkin aytalar, ay, yavaş-yavaş, ağa, sen de kelirsiñ, sen de yani avuşırsıñ. Deyim, qısmet etse, ebet, yavaş-yavaş olur. Menim çoq soy-sopum bar. Ana taraftan, baba taraftan. Çoqusı Nijnegorskiyde yaşaylar. Soñ, ana, Kolçugino degen yerde, Simferopolda da belki bileler, Nikolayevka, Nikolayevka, o yerde çoq dayım balaları, tizemlerniñ balaları çoqusı yaşaylar. Tankovıy degen yerde, soñ Bağçasaray yanına, o yerlerde çoqlar, episi soy-sopum. İsteysiñ körmeye, kimerde bir bek tarsıq etesiñ, barıp Asıl da bu, siz aytasız, tarsıqasıñ, böyle asretlik duyğuları peyda olğanda, Oları nasıl söndüresiz, bu alevni içte? İşte, qıyınlıqnen söne. Ne istesiñ, ay, şükür Allaya, belki körüştirir Alla dep tüşünesiñ, netesiñ, avle de keçe işte o künler. Ne yapacañ? Başqa çare yoq. Ebet, sağınasıñ, körmeye isteysiñ qardaşlarıñı, soy-sopuñı, tanışlarıñı. İsteysiñ körmeye. Tatarlarda o yahşı adet bar da, saba turıp kimersine musafirlige barasıñ, qave içmeye, mına Özbekistanda yaşağanda ete ediler öyle şeylerni, yani o adetleri qalmaydı. Qırımda da öyle şini, çoqusı adetlerini taşlamaylar, öyle Bar o adet, yahşı. Asıl da umumen şimdi Odessa alsaq, siziñ qasabañız Odessa, mında qırımtatar horantaları, Qırımdan mında kelgenleri barmı? Qırımdan mında kelgenleri bar, çoqlar. Olar episi şimdi çoq? Çoqlar, bayağı adam bar endi, bayağı. Yaş balalar, yaş partiyalar barlar. Öyle işte, mına o künü daje anau Elmi Ümerov ne bergende televizorde, Gülsüm hanımıza men oña öyle söyle ayttım, menim söylem bar dedim. Sual berdiñiz? Sual berdim, e. Dedim, neçün vot ükümet yardım etmey o adamlara bir şey etip yerleşsinler, ya topraq beriñ olara, ev qursınlar bir yerde kompaktno yaşamaya, ya ne yerde bir ev boş olsa beriñ olara, olmay mı? Mına onı netemiz, cıyışlamız, aytamız, daa kimse qulaq asmay degende, işte, İlmi Ümerov öyle ne berdi. Siz nasıl tüşünesiz, Rasim ağa, Qırımda birinci yılları halqımız keldi, bir şey yoq edi, amma episi, ana o topraq berilgen meselesi, mektepler açılğan meselesi, Asılda episi meseleler qırımtatarları öyle piketler yapıp, narazılıqlar keçirip, böyle areketlernen talap ettiler. Belki de mında da öyle yapmaq kerek, bilmeyim. Endi bizni mecburiy alda çıqtıq epimiz Qırımdan. Öz isteklerimiznen çıqmadıq. Belki mında da kerek, bilmeyim, Maydan Nezalejnostige barıp palatoçnıy gorodok yapmağa, Odessada yaşağanlar mında merkezde barıp, belki öyle areketler yapmaq kerek. Nu, bar mına bizim işte nede çalışqanlar, ne, bar bir-eki adam. Deyim, mümkün degil mında, nu, mına qayleteler, mına on sekizinci mayda toplaşmaya, soñ den flaga, Nete qayleteler. Nu, bile daa yardımnı körmeyim başqa olardan, şo yardım etsin, topraq bersinler ya ev bersinler, ya bir yardım olsun etsinler. Yoqtır öyle laflar, işitmedim daa tek degenini. Amma bile barıp maydan yapmaq, yahşı şey degil o. Doğru. Nu, bizde mında olar Ne aytayım size, belkim biz qırımtatar olğanımız içün istemeyler etmeye onı. Biz, belkim aytadırlar özüniñ başına, barsın Qırımda özlerinen etsinler deydirler, belkim öyle soyu da bardır yürekten. Bular bizim halq bek ne halq, spokoyno ete er şeyni, böyle netlik etmey olar, ana oruslar aytmaz kibi, böyle nahalstvo yoq olarda. Asılda Hacıbeyde de, bilgenime köre, böyle matem künleri keçirile şimdi, Milliy bayraq künü keçirile, siz de bu merasimlerde iştirak etedirsiz? E, bardım men mına olğanda. Çoq adam toplanamı? Asıl da şeer sakinleri, anı çoqusı, 99% qırımtatarları degil, böyle aktsiyalarnı körgende nasıl olarğa baqalar? Birlik olmasa, bir şey olamaz, aytayım. Birlik kerek. Bizim halqqa o eñ Glavnısı. Birlikni nasıl köresiz? Er vaqıt birlik sözüni eşitem, amma bizni ne birleştire bile? Obişte toplanğanda er kes cıyılmaq kerek, körsetmek kerekmiz bir-birimizi. Biz de barmız bu ükümette, bu dünyada, bu şeerde, bar bizim halq da. Cıyışlamız, cıyışlamız. İşte bu on sekizinci mayıs künü Bir tane yer bereler, bir parkta cıyılamız, yahşı ete, yahşı ola, keçemiz. Yer sakinleri nasıl reaktsiyaları bar bunı körgende? Qol tutalarmı ya da aytalar ana ponaehali? Yo, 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 aytalar, yahşı aytalar, da, soçuvstvovать eteler, çto öyle olğanını bizim halqın çoqusı, belkim bardır ne soyu böyle, Rus şovinist soyları. Öyle soyları belkim bardır, no çoqusı işitmedim öyle yaramay tarafını aytqanını. Çoqusı aytalar. Da, bu halq bek postradayt etken, bek qıynalğan, aytadılar onı. Ebet, yardım etmek kerek degen soy, bekim bar böyle ne soyları, öz böyle, kak aytalar, ne soyları da bar, usal soyları, usal soy, bu, v osnovnom öyle aytalar. Oni drujnıye, daje birinci kere, birinci vaqıtleri men armiyadan qalğan soñ, çoqusı aytadı, da, siziñ halq drujnıy, olar bir-birine yardım ete, öyle de olmaq kerek, a ço je, koneçno, oni, govorю, vse pohlebali odno gore, koneçno, dolnı drug drugu pomoç. Olar bek bizim tarafnı netedi, begenedi bizim tarafnı öyle etkenlerini. Asıl da armiyada hızmet etkende başqalarınıñ tarafından sizge öyle keskin söz aytmaydılarmı, sen predatelsiñ, Yoq, öyle laf eşitmedim asla. Nu, kimer soyı bardı. Men slujba etken yerde çoqusı balalar Qırımdan da. Bardı böyle ne soyları, kimer. Çürükçe soyları. Kimer bardı. Nu, onıñ ağzını şu arada qapatadılar, daje özleriniñ balaları. Tı olmağan şey aytma, etot, ne nado dep. Çoqusı biledi da, o tatarlar vaqtında yaşağan soylarınıñ balaları da uje aqıllarına qalğandır ebet o öyle etkeni. Bizim çoqusı baqqanlarımız şimdi Qırımda, bizim Vatanımızda. Bizim baqqan teleseyircilerimizge ve umumen bütün halqımızğa ne tiler ediñiz? Men olara Alla degenini yerine ketirsin, er kesin. Er kes özüniñ halqınıñ yerine ketirsin. Yatqanda, turğanda aytam bu laflarnı, Alla qısmet etsin dep. Alla bu künlere tüşürmesin. Degeni yerine kelse, yürekte tekaran yengilleş ola. Öyle şeyler olsa, doğru. Er halqnıñ kelecegi yaşlardır. Yaşlarımızğa ne tilersiz? Yaşlara da Alla sağlıq, selâmetlik, uzun ömür bersin. Yaşlar da bizi unutmasınlar. Ya Rabbim Allam. Olar da bu yaşa kelecekler. Olar da tabiatlarımızı, adetlerimizi unutmasınlar, tutıp tursınlar. Onı isteyim halqımıza. Aytalar da oruslar, Obıçayi, traditsii, çtob beregli. Saqlasınlar o şeylerni, episi anasınıñ, dedeleriniñ etkenlerini saqlap tutsınlar, oña da yardımcı olsunlar. Çoq sağ oluñ, Rasim qarbaba. Bugün siznen kün devamında subetleştik, öz ömür aqqında bizge tarif etkeniñiz içün. Siz de sağ oluñ, Alla sağlığıñız bersin. Sayğılı teleseyirciler, hatırlatam, bugün kün devamında Rasim ağa Akiyevnen subetleştik, Eliklerde körüşeyik. Tarihnı yaşattırğan insandır. Öz tarihını bilmegenleriniñ kelecegi de acınılıqlı olur. Halqımıznı tarihını yoq etmege, deñiştirmege, silmege istegenleriniñ sayısı çoq, amma böyle qartlarımız yaşağanda bu tarihiy vaqialarnıñ şaatı olğanları bizim aramızda olğan vaqıtı Bu mesele doğurtıla bile. Allah Taalâ olarğa uzun ömür, sabır, sağlıq bersin. Biz ise öz tarihımıznı ögrenip, kelecek nesillerimizge olarnı bermege mıtlaqa mecburmız.